بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа вай وصايا الآباء للأبناء, дайша шайн берашна дан дезаш долу хьехарш цӀе йолу, хьехархоша шайн мутаӀеламашна дан дезаш долу хьехарш цӀе йолу, дас-нанас шайн доьзална, баккхийчарна, кегийчарна дан дезаш долу хьехарш лаьцна жайна доьшуш хьадогӀуш дара. الدرس الثاني عشر, 12-гӀа дарс ю вай еша йолош ерг. ХӀокху дарсехь вай дуьйцур ду في فضيلة الصدق, бакълеран дозалла а, бакълеран сийлалла а. يا بني, хӀай сан кӀант, احرص على أن تكون صادقا في كل ما تحدث به غيرك حرصك على نفسك ومالك. ХӀай сан кӀант, айхьа кхечуьнга мел деш долу къамел нийса дан гӀорталахь, бакъдерг дийца гӀорталахь кхечаьрга айхьа дуьйцуш долу. Айхьа муьлххачуьнга а цхьаъ дуьйцучу хенахь бакъдерг дийцалахь, хьайн хьокъехь айхьа дуьйцуш санна, хьайн бахаман хьо муха сутара хир вара, хьайн син хьокъехь хьо муха сутара хир вара, оцу кеппара бакъдерг дийцарна тӀехь сутара хилалахь. احرص على أن تكون صادقا في كل ما تحدث به غيرك. Кхечунна айхьа дуьйцуш долу хӀума бакъдерг дийцарна тӀехь сутара хилалахь, حرصك على نفسك ومالك. Хьайн сина а, хьайн бахамна а хьо мел сутара хир вара оцу кеппара. فإن الكذب شر النقائص والمعايب. ХӀунда аьлча и пуьчаш боттар, аьшпаш боттар, харцдерг дийцар аьшпех уггар, эшамех уггар боккха эшам бу хьуна. Сакхтех уггаре а вон сакхт ду хьуна иза. Цул совнах харцдерг дийцар, аьшпаш боттар даккхийчу къиношха ду. Сийлахь везачу АллахӀа эккхийна, шен къинхетамах даьккхина долу иблис дуй, оцу иблисан куц ду иза. Иблисан амал ю харцдерг дийцар. Иштта массо а дакъазаваьллачу мунепикъан, дакъаздаьлла долчу шайтӀанан шен амал ю и харцдерг дийцар. Харцдерг дийцаро стаг жоьжахате вуьгу. Массо а хенахь, массо а хьелехь бусулба дино емал дина ду харц лер. Забаренна а, я баккъала а мегаш дац харц ле. Велархьама, я кхинаш белорхьама а мегаш дац харц ле. Сийлахь везий волчу АллахӀа вай дерриге а лардойла цу харц лерах. واحذر يا بني, хӀай сан кӀант, ларлуш хилалахь, أن تشتهر بين إخوانك وأساتذتك بالكذب. Верийлахь, ларлуш хилалахь хьайн накъосташна, хьайн вежаршна, хьайн хьехархошна а юккъехь харцдерг дуьйцуш ву аьлла гӀараваларх, аьшпаш буьттуш ву аьлла билгалваларх ларлолахь. فلا يصدقك أحد فيما تقول وإن كان حقا. Нагахь хьо иштта гӀаравалахь, цул тӀаьхьа цхьаммо а ахь дуьйцург бакъдийр дац хьуна, цхьа а хьох тешар вац хьуна, хьо бакълуьйш велахь а. Хьо мел чӀогӀа бакълуьйш велахь, хьо цкъа харц лерца билгалваьлла велахь, хьох цхьа а тешар вац хьуна. يا بني, хӀай сан кӀант, إذا فعلت أمرا تستحق عليه عقوبة من أستاذك. Нагахь санна хьоьгара цхьаъ даьллехь, хьан хьехархочо хьуна таӀзар дан догӀуш долу, хьан хьехархочо хьо чов гӀо, хьуна таӀзар дан а догӀуш долу хьоьгара цхьаъ даьллехь, فلا تكذب عليه إذا سألك. Цул тӀаьхьа хьан хьехархочо цунах дерг хьоьга хаьттича, харцдерг ма алалахь цуьнга, аьшпаш ма ботталахь цунна. ولا تحاول إلصاق الذنب بأحد من إخوانك. Хьайгара даьлла долу хӀума цхьана а хьайн вешина тӀетатта а ма гӀерталахь. Хьайгара даьллачу хӀуманна кхиниг бехке ван а ма гӀерталахь. فربما قام البرهان على كذبك. ТӀаккха бахьана дер ду хьуна хьох ца теша, хьо аьшпаш буттуш верг лара, хьо харц луьйш верг лара бахьана дер ду хьуна, فتستحق العقوبة مضاعفة, тӀаккха хьуна Ӏазап кхин а сов хир ду, тӀаккха хьуна хьехархочо таӀзар кхин а сов дийр ду. Хьайгара ледарло а яьлча, хӀинца и ледарло хьо кхечунна тӀететта а волавелча, шиъ ледарло ю хьоьгара йолуш ерг, цундела ма ялийта. ТӀаккха хьуна и ши ледарло яьлча, хьехархочо ши таӀзар дийр ду, عقوبة الذنب. И ледарло ялийтарна, и къилахь долу хӀума дарна, и нийса доцуш долу хӀума дарна а таӀзар дийр ду цо хьуна, وعقوبة الكذب. И дӀадерзо гӀерташ, и кхечунна тӀетатта гӀерташ хьо харц лерна а таӀзар дийр ду цо хьуна. وهيهات أن تنجيك هذه العقوبة من عقوبة ربك. Хьуна хаалахь, цо хьуна и таӀзар дарх АллахӀа ден долчу таӀзарах хьо кӀелхьарволуш вац хьуна. Хьехархочо хьуна таӀзар динера аьлла, аьшпаш боттарна, харцдерг дийцарна, хьо кӀелхьарволуш вац хьуна АллахӀан таӀзарах. الذي يعلم ما تكنه في صدرك. Иза ахьа даг чохь хьулдеш дерг хууш верг ву хьуна. АллахӀа ахьа хьайн даг чохь хьулдийриг хууш ву хьуна. يا بني, хӀай сан кӀант, إن الله تعالى قد لعن الكاذبين في كتابه العزيز. Сийлахь волчу АллахӀа баккъалла а неӀалт аьлла хьуна шен сийлахь долчу жайни чохь аьшпаш буьттуш болчу нахана, харц луьйш болчу нахана. فهل ترضى أن تكون ملعونا عند الله؟ ТӀаккха хьуна муха лаьар ду АллахӀан гергахь хьайн неӀалт аьллачарех хила? وأنت من طلبة العلوم الدينية, хьо бусалба дин Ӏилманаш Ӏамош волуш. Дала Къуръан чохь аьлла ду-кх: «فنجعل لعنة الله على الكاذبين», аьлла. Оха неӀалт эр ду харц луьйш болчарна аьлла. АллахӀан неӀалт хуьлда харц луьйш болчарна. Кхечу аятехь аьлла ду: «والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين». ПхоьалгӀа дуй буур бу стаг, АллахӀан неӀалт хуьлийла шена, нагахь санна ша харц луьйш велахь аьлла. Оцу аяташа вайна гойтуш дерг хӀун ду? Харц лер сийлахь везачу АллахӀа шен сийлахь долу жайни чохь неӀалт аьлла хӀума ду. «فهل ترضى أن تكون ملعونا عند الله؟» ТӀаккха хьо реза муха хир ву АллахӀа неӀалт аьллачарех хила? «وأنت من طلبة العلوم الدينية», хьо бусалба дин Ӏилма лоьхуш волуш. «يا بني», хӀай сан кӀант, «إذا كذبت مرة ونجوت». Нагахь санна цкъа харц дерг дийцина хьо кӀелхьарваьллехь, цкъа харц дерг дийцина хьо кӀелхьарваьллехь, «حيث لا يوجد شاهد عليك», ахь динарг гина теш ца хилар бахьана долуш, ахь динарг хууш волу теш ца хилар бахьана долуш хьо кӀелхьарвалар нисделлехь, «فقلما تنجو في غيرها إذا ظهر كذبك بشهادة من رآك». ТӀаккха хьо кӀелхьарвер вац хьуна кхидолчу хьелашкахь, нагахь санна цхьана тешо тоьшалла а дина, хьо харц луьйш гина волу, гучудаккхахь хьан хӀума. Мегаш дуй? «يا بني», хӀай сан кӀант, «إذا لم تخف من الناس إذا كذبت عليهم». Ахь нахана пуьташ боьттича, ахь нахана аьшпаш боьттича, хьо оцу нахах кхоьруш вацахь а, «أفلا تخاف مولاك», хьайн Делах кхоьруш хила ма веза хьо. Нахана-м харцдерг дийцина ахь, нахана-м аьшпаш ботта кхера ца кхийрина хьо. Оза а ца луш, пуьташ боьттина ахь нахана, харцдерг дийцина ахь. «أفلا تخاف من مولاك», тӀаккха хьайн Делах кхера ца веза хьо? «الذي يعلم خائنة الأعين». БӀаьрго шен ямартлонца деш долу хӀума хууш волу. «وما تخفي الصدور», дегнаш чохь дерг хууш волу. дегнаш чохь дерг хууш волу, ямарт бӀаьрго дийриг хууш волу хьайн Делах кхера ца веза хьо? Дера веза. يا بني, хӀай сан кӀант, إذا كذب المرء مرة, хаалахь, стаг ваха а вахана цхьа оза пуьташ боьттуш, цхьа оза стага харцдерг дийцича, تعود لسانه الكذب, цуьнан мотт а марзлуш бу хьуна харцдерг дийца. Аьшпаш боттарца уьйр лоцуш ю хьуна цо. فلا يكاد يصدق في حديث, цул тӀаьхьа бакъдерг ца дийцало хьуна цуьнга. ولا في مقال, я ша дечу къамелехь нийса дерг ца дийцало хьуна цуьнга. فاحرص كل الحرص على تحري الصدق. Цундела даима а бакъле гӀерташ хилалахь. فيما يجري على لسانك, хьайн маттехула ара мел долуш дерг даима бакъдерг хилийталахь. وإياك أن تقع في أكذوبة. Верийлахь, чӀогӀа ларлолахь харц къамел дарх. ولو كان فيها ذهاب نفسك. Хьо хьайн сих вер волуш велахь а, хьайн мел эшам хир болуш белахь, хьайн бохам хир болуш белахь а, аьшпаш ма ботталахь. يا بني، هذه وصيتي لك. ХӀай сан кӀант, яра ас хьуна деш хьехар ду хьуна, ас хьоьга деш весет ду хьуна. فإن كنت من أهل الصدق, нагахь санна хьо бакълуьйчарех велахь, харцдерг ца дуьйцуш болчарех хьо велахь, كما هو شأن طلبة العلم الشريف, сийлахь долу Ӏилма лохуш берш хила безаш ма-хиллара, иштта бакъдерг дуьйцуш, харц ца луьйш. Нагахь хьо бакъдерг дуьйцучех велахь, فعاهدني على ألا تكذب في حديث قط. Дош лохьа суна, цкъа а хьайн къамелехь хьо харц луьйр вац алий, цкъа а айхьа харц къамел дийр дац алий, дош лохьа суна. وقل, ахь алахь: علي عهد الله وميثاقه. Ас чӀагӀо йи-кх АллахӀаца. ألا أكذب على أحد ما عشت. Со дийна мел ву, цхьана а хӀуманна тӀехь харцдерг ца дийца а, аьшпаш ца ботта а. وستظهر لنا الأيام مقدار احتفاظك لهذا العهد الذي عاهدت الله عليه بين يدي أستاذك وأمام إخوانك. АллахӀа дийношкахь заманца гучудоккхур ду хьуна, гойтур ду хьуна. Ахьа хьайн хьехархочунна хьалха, хьайн вежаршна хьалха АллахӀаца йина йолу и чӀагӀо юй, иза муха валар ю. АллахӀ субхьанаху ва таӀала цхьана заман чохь, хӀара дӀаоьхуш долу шерашкахь, беттанашкахь, дийношкахь гойтур ду тхуна, гучудоккхур ду, АллахӀаца ахь йина йолу чӀагӀо юй, и ахь мел лар ю, хьайн устазана хьалха а, хьайн вежаршна хьалха а. يا بني, хӀай сан кӀант, إن بعض الناس ممن لا خلاق لهم. Цхьацца нах бу шайгахь дикан дакъа доцуш, шайгахь гӀиллакх-оьздангалла йоцуш. يتخذون الكذب مزاحا. Забарш еш аьшпаш буьту цара. Забарш еш харцдерг дуьйцу цара. فاحذر أن تكذب على الناس. Цундела ларлолахь нехан хьокъехь харцдерг дийцарх а, нахана харцдерг дийцарх а. حتى إذا سئلت قلت. Аьшпаш боттий, харцдерг дийций олуш болчарех ма хилалахь: إنما كنت مازحا, со забар еш ма вара. Верийлахь, فاحذر أن تكذب على الناس حتى إذا سئلت قلت. Нахана тӀехь я нехан хьокъехь аьшпаш ма ботталахь, харцдерг ма дийцалахь, тӀаккха хьенех ахь иштта ца элира аьлла, хьайга хаьттича, со забар еш ма вара олуш. فلا تكذب في جد ولا في هزل. Аьшпаш ма ботталахь я баккъалла а, я забарна а. ولا تعود لسانك على غير الحق والصدق. Верийлахь, хьайн мотт марз ма балийталахь бакъ доцург аларна тӀехь, нийса доцург аларна тӀехь. ХӀунда аьлча эспаш боттар, харцдерг дийцар хьарам ду. Хьатта забар ечу хенахь цхьана мегаш дац эспаш ботта а, харцдерг дийца а. Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «ويل للذي يحدث فيكذب». Жоьжахатичуьра боьра хир бу, Далла гергахь Ӏазап хир ду-кх харц къамел деш волчун, эспаш буьттуш волчун, «ليضحك به القوم», цуьнан царний нах буй белорхьама, нехан самукъадаккхархьама эспаш буьттуш волчун. «ويل له، ويل له», аьлла, кхузза элира цо. Жоьжахати чохь цӀера боьра хир бу цунна, жоьжахати чохь цӀера боьра хир бу цунна, аьлла. Цундела нехан самукъадоккху, нах белабо бохуш а, харцдерг дуьйцуш берш буй, анекдоташ дуьйцуш берш буй, туьйранаш дуьйцуш берш буй, забарш еш берш буй, уьш оцу хьадиса кӀел богӀуш бу. Театрехь хуьлийла уьш, я сериалашкахь, кинош чохь хуьлийла и, я фильмашкахь хуьлийла и, я доьгӀна долу забарна передачашкахь хуьлийла и, бен дац. Маггане а мегар дац нах белорхьама харцдерг дийца. Нехан самукъадоккхуш бу шаьш бохуш, нахана хазахетар деш ду шаьш бохуш, харцдерг дийца мегаш дац. Нах ирсе беш ду шаьш бохуш. Иза харц кхетам бу, гӀалат кхетам бу иза. ХӀунда аьлча ши хӀума дӀадаьлла церан дегнаш чуьра. Дуьххьарлерниг сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь, иштта Делан Элчано шен хьадисехь харц ма лелаш, аьшпаш ма ботталаш аьлла долу и аяташ, хьадисаш дӀадевлла церан дегнаш чуьра. ШолгӀаниг а царна дицделла Делан Элчано аьлла хилар, Ӏалайхиссалату вассалам, забар еш цхьанна ца дуьйцу ша доцург, забар еш цхьанна ца дуьйцу ша харцдерг аьлла. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду-кх, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо аьлла: «ХӀай АллахӀан Элча, забар йо ахь тхоьца?» аьлла. Элчано аьлла-кх тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам: «إني لا أقول إلا حقا». Ай забар ечу хенахь цхьана бакъдерг бен ца олу ас, аьлла цо. Мегар дуй? Нагахь санна хьо аьшпаш ца буттучарех ву-кх, я забарна а, я баккъалла а, хьуна боккха кхаъ бу-кх, ялсаман чохь хӀусам хир ю аьлла баьккхина. Ялсаман юккъехь хӀусам хир ю аьлла баьккхина. Абу Умамас дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «Ша юкъара хир ву, ша гарант хир ву, ялсамане юй, оцунна йистехь хӀусам хилийта, хьанна ша бакъ велахь а, къовсавалар Ӏаддитина волчун, къийсам Ӏадбитина волчун ша бакъ велахь а. Ша юкъара хир ву, ялсамане юккъехь хӀусам хилийта, хьанна забарна цхьана аьшпаш ца боьттина волчун. Ша юкъара хир ву, ялсаманехь уггаре лакхара хӀусам хилийта, хьанна гӀиллакхаш хаза долуш волчун». ЧӀогӀа хаза хьадис ду иза. Цундела забар ян мегар ду, амма бакъ йоцу забар ян мегар дац. Забар йина хазахетар дан мегар ду, амма пуьчаш буттуш забар ю аьлла хазахетар дан мегар дац. КхидӀа. واعلم, хьуна хаалахь, أن الذي يعرف بالصدق بين قومه وعشيرته وإخوانه. Шен вежаршна юккъехь а, шен гергарчарна юккъехь а, шен къоман юккъехь, шен нахана юккъехь бакъ лерза гӀараваьлла волу стаг вуй, бакъ луьйш ву аьлла билгалваьлла стаг вуй, يؤخذ قوله حجة بلا برهان. Тоьшаллаш ца хилчий, цо аьлларг бух лоре, хьаоьцу хьуна наха. Далил дала де ца олу хьуна цуьнга, доказать де ца олу хьуна цуьнга. Билгалваьлла ву-кх и бакъдерг луьйш, бакъдерг олуш, харцдерг ца дуьйцуш, наха цо аьлларг къобалдо, теш валаве ца олу цуьнга. ويكون موضع عدالة عند العامة والخاصة. Шен нахана юкъахь а, массо а нахана юкъехь а тешаме лору и стаг, цо аьлларг къобал тӀе а оьцу. فإن كنت تحب أن تكون موثوقا بك, нагахь санна хьо нах хьайх теша лууш велахь, нахана юкъахь хьо тешаме хила лууш велахь, فاحرص على أن تكون صادقا في كل ما تحدث, хьо гӀорта везаш ву хьуна, айхьа мел дуьйцуш долчу хӀуманна тӀехь а нийсале, бакъдерг дийца. Нагахь нах хьайх теша лаьий хьуна, айхьа мел деш долчу къамела тӀехь бакъле везаш ву хьо. والله يتولى هدايتك وإرشادك إلى الصواب. АллахӀан карахь ду-кх хьо нийса новкъа нисвар а, хьуна нийса болу кхетам балар а. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь аьлла: «Верийлаш, бакъ лелаш», аьлла цо. «Оцу бакълеро дикаллина тӀе нисво шуна», аьлла цо. «Оцу дикалло ялсамане кхачаво шуна». Стаг нагахь санна бакъле гӀерташ велахь, харц дерг дийцарх ларвала гӀерташ велахь, аьшпех ларвала гӀерташ, гуттар бакъдерг дийца гӀерташ ву-кх иза. И стаг сийлахь везачу АллахӀан гергахь дӀаязвеш ву, сиддикъ ву иза аьлла, бакълуьйш верг ву иза олий. Верийлаш, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, харц леларх ларлолаш. Оцу харц леро вонна, къиношна, Ӏосаллина тӀе нисво шуна. Оцу Ӏосалло, иза волало жоьжахате кхачаво шуна. Нагахь санна стаг ле гӀерташ харц луьйш велахь, дийца а гӀерташ стаг юха-юха а харц дерг дуьйцуш лелаш велахь, АллахӀан гергахь и стаг каззаб олий дӀаязвеш ву шуна, аьшпаш буьттург бохург ду иза. И хьадис имам Бухарис, Муслима, Абу Давуда шайн жайнаш чохь далийна ду. ХӀокху тӀехь дерзор ду вай таханлера дарс. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа вай وصايا الآباء للأبناء, дайша шайн берашна дан дезаш долу хьехарш цӀе йолу, хьехархоша шайн мутаӀеламашна дан дезаш долу хьехарш цӀе йолу, дас-нанас шайн доьзална, баккхийчара кегийчарна дан дезаш долу хьехарш лаьцна жайна доьшуш хьадогӀуш дара. الدرس الثاني.